Kakak Jana hari ini dan adik Firda mau bermain rumah-rumahan dan ada boneka adik bayinya. Nah, ini dia boneka adik bayinya lagi tidur, diselimutin. Dek, kasih minum dodotnya, Dek. Mana dodotnya? Ini. Nah, kasih dia dodotnya. Ternyata bayinya haus ya, Kak Firda. Tuh dikasih minum sama Kakak Firda biar dianya nggak haus. Tuh kan tidur di bayinya, tidur ya. Kakak ngapain tuh? Lagi kerja dulu ya. Kayak gini dulu yang ini. Kakak Jana lagi kerja nih guys. Ngerjain apa sih? Ini. Iya lagi bikin mobil balap guys. Tuh mobil balapnya gimana sih tuh? Ini bisa dinaikin dah. Oh. Oh, ada bayinya mau ikutan di Kak Firda. Ya udah dimasukin situ ada bayinya tuh. Di bayinya anteng bener ya, nggak mau bangun dia tidur terus. Tuh Kakak Firdanya lagi naik mobil ya? Iya. Pegangin ada bayi. Oke. Adam, aku naik. Adam, aku. Adik bayinya mana? Oh ini kita kasih botolnya yuk Adik Firda. Minumnya tuh Kakak Jana minum dodot ya? Nanti malah ayah kamu. Oh nanti malah ayah kamu. Adik bayinya tidurnya situ dulu ya. Jangan nangis ya sama Kakak Firda loh. Tuh adik bayinya nggak nangis. Dadah. Emang biji habis kamang. Oke. Kakak Jana lagi buat apa tuh? Mobil balapnya lagi lah. Hah? Balapnya cecenya bukan. Coba tunjukin ke teman-teman mobil balapnya warna apa tuh? Warna putih. Warna putih. Di Firda? Dadah. Dadah teman biji dulu. Iya, hati-hati ya. Ya, ibu teman aja ya, Bo. Oke. Halo, boneka. Kamu lagi apa tuh? Wah, bonekanya lagi duduk ya. Wah, bonekanya lagi duduk di tempat duduk.